Kei mua tētahi rōia e whai wāhi ana ki te take mō ngā tika ki te wai, i te aroaro o te Kōti Matua a tērā marama. Ko ngā whakapae pāngarua te kaitō i a ia ki reira. Hei tā Donna Hall kei te whakahē ia i ngā whakapae nei, ko te pūtake o ngā whakapae ko tāna noho hei kaihoko atu, kaihoko mai, kaituku pūtea hoki i roto i tētahi kaupapa hoko whenua i Taupō. Ko Donna Hall tētahi o nā kaikawe matua i te kerēme wai ki te Taraipiunara o Waitangi. Ināianei ko ia kē te take kei te aroaro o te ture. There's no case to answer. We felt it should have been struck out at the lower level and I believed it should have been struck out. Unfortunately we had a judge there whose background is in primarily family court domestic matters. E whakapaetia ana i hē ngā mahi a Donna Hall i roto i tētahi hokotanga whenua i Taupō. Ko te heitara i mahi rā ia hei rōia mō te kaipupuri, te kaihoko me te kaituku pūtea. He mea hari ēnei whakapae i roto i te marama o Paenawhāwhā ki te Taraipiunara whakamātautau i nā rōia, engari ka hikina i reira, ka haria ki te Kōti Teitei. One individual has brought a complaint, he's not even an owner, and this is all the trouble we've got. It's the new Law Society rules and that's what's going to court on the 19th. Engari kei te tū māro tonu te kaiwhakahē. Kāhore a Tōpia Rameka i wātea te whakaputa kōrero mō tēnei take, hei tāna nā te aukati o te kōti. Heoi i roto i wā mātau rangahau he whai pānga tonu ia ki nā whenua. Ko Donna Hall te hoa wahine o te Kaiwhakawā Matua o mua, a Tā Eddie Durie. Ki te tau mai te whakatau a te Kōti Teitei ki te tautoko i te kaiwhakapae i hē te mahi a Hall, ka tango tōna ingoa mai te rēhita rōia. Hei te 19 o te marama e tū mai nei, tae atu ai tēnei take ki te Kōti Teitei. Peata Melbourne, Te Karere.